Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora bekkún gom asó buli acá gorir. Onoralla aijja arekkán update, hás gorí ziín añárar refugee ókkol Malaysiar bútore asé, ítaralla e decór hókumotor torfóttun ekkán hóbor nelaiyé de asé, ziyán Bernama midiyar mazé likké de asé, goto 7 tarikor mazé nelaiyé diri. Te yíanor mazé ki hoiyé hoilé asé, zedún refugee ókkol Malaysiar mazé asé, ér bútore bec manúic héndilla adults ókkol asé, dhoóñr manúic ókkol asé, ze tará héndilla kanuni ham ókkol gorí no fare, ziín ham ókkol asé sur gorí gorá fore, ar ejazot sára ham gorá fore. Héndilla ekkán hotá hoiyé. Ar ziín Malaysiar bútore 2 lákor uore refugee ókkol asé, ér bútore 30% gura fuain ze tará héndilla legalor sáte honókkan eskulor mazé fonná fori no fare, ziyánor zoriya muúntu zai ekkán bodda problem óit fare. Refugee ókkolor halotor uore ziín gura fuain héndilla fonná no fori dhoóñr ói zargói de asé, ítara mani uggúa sóiyi taalim no faiyóre asé dhoóñr ói zaibo, yíanoré hoitó saádde. Te héndilla óibo, te UN or torfóttun yíanoré aros goijjé de ki hoilé de asé, refugee ókkoloré ejazot diya zouk ham goríbolla, ar gura fuain ziín asé, inoré de asé héndilla eskul wagaira mazé zaibolla ejazot diya zouk. Arekkán hoiyé de héndilla ziín hudún health care ókkol asé, medical support, héndilla dawai ocúk goríbolla, iínolla de asé ejazot dokke hoiyóre de asé Malaysiar hókumotor torfóttun yíanoré zanaiyé de asé, yíanoré Bernama midiya zibá asé, íbar torfóttun publish goijjé goto 7 tarikot. Mogor yíanoré bout dhoilla gorí hoó, hákikotor mazé de asé lastottún zaiyóre honókkan result no neile, eéñte hoót hoór mazé hoó gele, te muúntu zaiyóre de asé iín boni no aiyó. Onora bekkúne dua goríba, ziín hítarar hóboror mazé hoiyé de asé, iínoré fura goré fán. Acá gorí onora buijjó buli, ar onora añáre follow ar subscribe goríbolla no fóraibá, endilla videos ókkol onorar hañsé hámica share gorí. Assalamu alaikum.